Lxir d rrbeḥ fell-awen, amek tettilim? Ssarameɣ bxir yakk i tellam taṣebḥit n wass-agini. Ass-agini ad nexdmet ensemble la brioche-agini. D ttewḥid kan dayagi, c'est juste kan, toujours ad ttɛawadeɣ i wawal-agi. Di leɛnaya-twen, win ur nabuni ara ad yabuni. Partajit-aɣ, ǧǧet-aɣ-d j'aime, ǧǧet-aɣ-d commentaire, xas rgmet-aɣ-id, maɛlic, icqa-ken. Xas d rgmat neqbel, maɛlic. Ihi, tebɛet-iyi-d ad twalim amek i d-xedmeɣ la brioche-agi. Teshel maḍi maḍi, ur tesɛi ara yakk aṭas les ingrédients. Sɛiɣ dagi tlata tmellalin, tlata tmellalin. Rniɣ-as xemsa tɣenǧawin n sskeṛ, ur tettaččaret ara mliḥ. Rniɣ-as snat tɣenǧawin la margarine, le zeste, le citron, lkas uyefki. Lkas uyefki-agi ad yili ciṭuḥ tiède. Akka, rniɣ-as taɣenǧawt n la levure boulangère. La levure boulangère, rnu-yas une pincée de sel, rwit akk akkagi, tebdum-as la farine. La farine deg ur zmireɣ ara ad wen-d-iniɣ acḥal. Tebɛet-iyi-d ad twalim amek i ilaq ad wen-d-teffeɣ. Ilaq ad wen-d-teffeɣ la pâte-nni tettmanṭaḍ akkagi ciṭiṭuḥ, bac akken bien sûr ad telhu la brioche-nwen. Après, à la fin, irkelli twalam, à la fin, rnut taɣenǧawt tis tlata n la margarine, skecmet-as-tt akk akkagi. Alamma d la fin. D waya, d ayagi-ni ma tebɣam i tt-yettfiyutin. Après, ǧǧet-tt ad d-tali, nekk tuli-yi-d yiwet tikkelt, rẓiɣ-as alluy, rẓiɣ-as, xedmeɣ-as alluy, ɛawdeɣ-as diɣen tagi tuli-d la deuxième fois. Mi d-tuli diɣen tagi takkenni, qerṣet-tt akk akkagi, xdem-itt akk d tibunyin, yal yiwen après la forme, yal yiwen ad ixdem akken yebɣa. Nekk twalam-iyi-d xedmeɣ-tent akkagini d tiɣezzfanin. Iṭal-itent, iṭal-itent akkagini. Ad txedmem-as ccukula, win iḥemmlen ccukula, win ur nḥemmel ara, mi ihwa-yawen fiḥel. Ahat, c'est juste kan mi ara tent-id-rulim akken, rulit-tent-id kan akken s leɛqel, ur tekkayet ara. Akka? Hatan ihi, atan ad ttɛawadeɣ isem-is, xedmeɣ-tent-id. C'est facile, mačči d ayen akk iweɛren. Tebɛet-d kan akkagini. Après, yuɣ lḥal, dagini, ad tent-ǧǧeɣ ad d-alint. Ad tent-ǧǧeɣ ad d-alint. Mi d-ulint ciṭuḥ, ṭṭfeɣ awraɣ n tmellalt, rniɣ-as ciṭuḥ kan akka deg uyefki, bac akken kan ad telḥu. Xedmet-as-t akk akkagini sufella. Lfur-inu yuɣ lḥal ceɛleɣ-as à 180. À 180. Ilaq lfur-nwen ad yili grave yeḥma. Ilaq ad yili yeḥma. Hatan, ǧǧet-tent après, walit mi d-zeggaɣent, tekksemt-tent-id, walit amek i d-wwant ukessar, walit amek i d-wwant usawen. Teẓram neɣ ala, mi ara wen-iniɣ d ttewḥid, d ttewḥid kan dayagini. Ihi, ad ken-ǧǧeɣ di lehna, di talwit. Ar ttaǧǧuɣ les commentaires-nwen ukessar. Ssarameɣ teɛǧeb-awen la vidéo, aḥuddu aḥunnu fell-awen. À la prochaine vidéo. Ncallah ma yebɣa uḥnin. Ma nedder, ma nemmut, i yelhan d ssmaḥ kan. Tanemmirt-nwen s tussda. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ncallah ad d-nuɣal bxir wa ɛla xir. Tanemmirt-nwen.